imali nakhe kwenjiso yaphangelela funeka nathi silibandla sincedisile into efuneka sincedise kuzo nkonzo singathi xhwaka sisongazana size nje eqhathwa sisikolo uzawukhonza qho siphinde ngomnyaka singanikeli neshumi ziyafuneka xa sinazo umntu akhuphe ishumi sakhe azonikela ngaso ishumkelo silale sikhusela nefemeli yakho noba ikude noba ikufutshane siyakhuseleka sishumi siyanceda kakhulu nyani simama umfundisi siyanceda ishumi sifuneka sinaso sizama ukusikhupha ishumi ebandleni xa sinayo imali sikhuphe ishumi sisibeka apha endaweni kaNkulunkulu sizokwazi ukusikeleleka siyasikeleleka nyhani ngeshumi nebingenzeki iyenzeka nekubusikhuphe nje ubomathi bekucingile ezindaweni ezithile ubomathini hayi ke ngoku usikhuphile akucinganga thini sesashukumbu lapho bengena khupha ishumi sesashumi bendisikhuphile inkonzo kithi izihambe kubekho imali ayizokunyanzelwa uzawukhutshwa inhliziyo yakhe uba xa sinyanzela umntu ukhutshwa usaphume ngomnyango ubekho nje emntwini wathi hayi bo akakhupheni imali uyambona ukuthi semane echwechwe ephuma esithi hoyi ayisabiza imali kulaa nkonzo ayikho inkonzo engafuni imali hayi ayikho naphi na soze inkonzo ihambe ngokho mali naxa mhlawumbi kuthiwa makubheka inkonzo ngabhekena nokuthiliza njani ingakhuphi imali yonke inkonzo iyayifuna imali but asifuni imali ezibizwa ngamagama amakhulu yazi imali nje ezincinci akho mntu abeka 1000 2000 aba 10000 ayisiyenzi loo mali umntu anayo uyayinike inkonzo nanikele ndizawucela loo mntu ebeyilungise endlini wathi ndizayibeka endlini kaNkulunkulu sihlabeleni ingoma sinikele endlini lapha endlini uSmakade ukhona lapha endlini uSmakade ukhona lapha endlini uSmakade ukhona lapha endlini Usmakade